بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Хьоме вежарий, марша догӀийла шу. АллахӀ Дала аша лелош дерг Шен дуьхьа дойла. АллахӀ Дала шух къинхетам бойла. АллахӀ Дала шун Ӏамалш къобал йойла. АллахӀ Дала шун марханаш къобал дойла. АллахӀ Дала хӀокху мархий батта, АллахӀ Дала хӀокху мархий батта жоьжахатин цӀарах ларйинчарах дойла вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахь ма-аллара: хӀокху мархий батта АллахӀ Дала Шен къинхетам бинчарах дойла вай, вай цхьа хӀума, дика хӀума дар бахьана долуш АллахӀ дуьхьа нийта а дина. АллахӀ Дала хӀара мархий батта кхаба ма-безза кхебинчарах дойла вай. АллахӀ Дала тӀебогӀуш болуш болу мархий батте дохийла вай. Дукха нах оцу мархий батта ца бовла тарло, цундела вай АллахӀага деха деза вай цу мархий батте дахар. Вайна ма-хаъара, кхана сарахь а дуьйна хьан тӀаьхьара 10 буьйса я дӀайолалуш мархий баттахь. Иша еза буьйсанаш я. Оцу 10 буьйсан чу Лайлатул-Къадр олуш йолу буьйса я. Мила хо خير من ألف شهر аьлла, цу чу яхьа деш долу Ӏибадат 1000 баттал а дезах ма ду аьлла. Оцу буьйсанна кхел хуьйцийла мегаш. Кхел хийцалуш буьйса ю иза. Цундела оцу буьйсанна Ӏибадатаца совдовла деза вай, и буьйса эрна дӀа а ца юхайтуш. АллахӀ Дала Лайлатул-Къадр буьйсане а дохийла вай, цуьнан диканнах а ма дохийла вай. АллахӀ Дала цуьнан дозалле кхочушдойла вай. АллахӀ Дала вайх къинхетам беш бойла хӀара мархий бутт, цундела, вежарий, сан доьхар ду шуьга, мархий баттахь хӀара вайна юкъара боьхалла дӀаялийта бохуш доӀанаш дар. Вай бахьанаш лелош ду, алхьамдулиллахӀ. Пайда, стом алсам бу шуна. Результат йоккха ю шуна. Доха ма дохалаш. Шайн дага оцу иблисан ахӀлонийн ойла ма яйталаш. Цхьана хӀуманна тӀера юхабовлар иза бусалбанех сифат дац шуна. Иша хало тӀееача, бусалба наха чӀагӀлуш бу шуна. ТӀаккха суна ала лууш дерг хӀун дара аьлча, вай болх дӀаболийча, алхьамдулиллахӀ, ши-кхо де бен хан яц. Дукха наха шайн сурташ дӀадехина, шайн профилаш дӀакъевлина, церан видеош, сурташ дӀадайина вай, профилаш дӀайайина вай. Вай тахана къалйоьттуьйтуш хила болуш болу бусалба нах оцу профилашка хьийзаш тахана летош дац цара. Церан профилаш дӀакъевлина ю, церан сурташ дӀадехина ду, алхьамдулиллахӀ. Иза уже результат ю шуна. Амма вайна эшаш ерг йоккха результат ю. Вайна эшаш ерг и боьхалла цу чуьра дӀаялар ду. Вайна эшаш дерг вай хьалакхуьуш болуш болу кегий нах цу боьхалла кхетам хьа ца эцар ду. ТӀаккха вай яра болх дӀаболийча, вайна тӀаьхьа цхьа цӀога тасаделла-кх. Вайна тӀаьхьа тосбелла, вай низаме кӀеларбийлаш, вай тобанна чу дӀахӀоттийна долуш долу низаме кӀеларбийлаш, вай цӀарца тобанаш еш нах а, вай чу кхийсаш болуш болу нехан скринаш чу кхийсаш болуш болу нах. ТӀаккха иштта царна агӀон, церан агӀонаш тӀе а бийлаш, царна пхьер мотт бийцаш, къонахчуьнга товш доцуш долу сифате бирзина болуш болу нах вайна тӀаьхьа бозабелла. Шуна дӀахьийла диш, и нах вай цӀарца лелаш боцийла. И нах вайца цхьа а юкъе йоцуш бойла а. Иза хаийта лаьа суна. И нах а вайх хир бац шуна, я вай царах хир бац шуна. Вайца цхьа а юкъаметтиг йолуш нах бац уьш. И скринаш чу тийсаш берш а, оцу нахана пхьар мотт бийцаш берш а, вай олуш ду, уьш мел оьсал хиларх, уьш вай йижарий хиларх дӀабовлуш бу, уьш вай йижарий бу. ТӀаккха шайн йишиг шаьш аьрка доцуш дерг чу а бовлехь, цаьрга ма ала. Цхьана нохчичо, цкъа а нохчи ца хилла хьуна оьсал мотт бийцаш, пхьар мотт бийцаш. Нохчийн сифатех сифат дац хьуна иза. И хаийла хьуна. ТӀаккха хьо пхьар мотт бийцаш вуй, хьуна хаийла хьайн нохчалла эшнойла. Стаге товш хӀума дац хьуна иза, ваша. Уьш вай дӀабохур бу, амма хӀора а хӀуманна шен доза хила деза. Вай хӀора а хӀуманна шен доза лардан деза. ХӀора а хӀуманна доза лардеш хила деза вай. ТӀаккха иза, и хӀума леладар, иза доза лардар дац, иза дозанаш хоьдадар ду. Царна юккъахь и шаьш и йоӀарий бу, вайна тӀе хӀума кхоллийтархьама, амма, алхьамдулиллахӀ, вай цу хӀуманах цӀена бу шуна. Вай цхьанна дега цхьа а оьсал дош дазийна дац шуна. Тахана вай насихьат дар бахьана долуша, йоккха цхьа тоба дӀаяьккхина шуна вайна цхьана ваша ву кхета а кхета, вай иза цига чу а кхуьйсира. Иза вайна 45 эзар стага эвхьазалонах ларийна шуна уже. Цундела хаийла шуна, хьоме вежарий. И нах вайх хир боцийла, я вай царах хир боцийла, вай цу нахах цӀена бойла. Вай я оцу тобанна чохь деш доцуш долу къамел цхьаннахь деш дац шуна. Вайха скрин шу дӀакхийсаш хӀара аьлла, хӀун наха динарг, минахка. Вай цхьа хӀума а ца аьлла, оцу чохь шуна гинарг бен. Вай и скринаш кхийсуш, цхьа вайх цхьа ала гӀерташ, цу нахана вай тидам беш бац. Я чот еш бац. Иза вай сифатех сифат дац шуна дуй. ХӀунда аьлча вай цаьрга ладегӀа болалахь. Я вай церан къамелаш вайна Ӏоттар еш хилахьара, вай хӀара некъ дӀаболор бац. Цундела вай нийяташ готтур чӀогӀа ду шуна. Вай цаьрга ладегӀаш бац шуна. ХӀинца, иншааллахӀ, хьаха дан лаур дара суна. Цхьа видео ю хьаяйтина. Цхьана гӀазкхичуьнца Ӏаш бу нохчийн зударий. Я вай къомах болуш болу цхьа йоӀарий. 30, 50 шаре бирзина бу уьш. Цуьнца къамелаш деш, бела а белаш. ХӀинца суна ала лаарх, и вайца зӀене а бийлуш, вай дӀахьош болуш болу, вай блокировать бина болуш болу йоӀаршна тӀе а хӀитташ лелаш болу боьрша нах. И хӀума шуна муха хета? Шайн хӀусамнаной цхьа мила ю, хӀун ю ца ховш, тайпа, тукхум, цхьа хӀума а доцуш, жижиге даьӀахк бен стаг воцуш, волуш волу стагаца связе а бевлла, зӀене а бевлла, эфире эзар нахка, уьш хьежа а хьежа Ӏаш, шуна муха хета? Оцу и хӀума шуна дика хетахь, и хӀуманах шу реза белахь, цу хӀумано шу дог Ӏовш ца дохь, аса цхьа хӀума эр ду шуьга, дика ладогӀалаш. Нохчийн матта саге, къонах бохуш долуш долу дешнийн шен маьӀна ду. Саг ву я саг вац. Саг ву олу шен чохь волуш волу дезал, шен чохь волуш волу дезалан дола дан ницкъ кхочуш волу стагага, шен лулахошка хьоьжуш волу стагага, шен гергара нахага хьоьжуш волу саг, цунах саг олу. Иза нохчийн маттахь цуьнан маьӀна ду. И сифаташ шегахь доцуш волуш волу сагаха саг ца олу шуна. ТӀаккха хӀинца ахь ойла йийлахь, хьоьга дуй и сифаташ? Хьуна долалуш дуй хьайн чохь болуш болу эцу зударшта, шайн хӀусамнаноша, шайн йоӀаршта, шайн махкашка? Хьо оцу нохчийн маттахь саг бохуш долу дашан кӀел вогӀуш вуй те хьо? Ахь ойла йийлахь. Хьайна дусталахь. ТӀаккха хьо оцу юкъахь кара ца вохь, нохчийн маттаца диллича, хьо саг ву ма аьлла. Хьо саг ву ма аьлла. Хьо Дала божарийн сифате хьакхоьллина ву, амма саг вац. Нохчийн маттаца и диллича, нохчийн кхетамаца и диллича. ТӀаккха къонах бохуш долуш долу дош муьлхха а тахана ма чӀогӀа дӀасакхуьйсу вай. Цхьа тах аьлла цхьа чӀогӀа комментарий йиллича, ма къонах ву-кх хьо. Делахь боьрша ву-кх хьо. Къонах бохуш долу дешан нохчийн маттахь шен маьӀна ду. Къонах милла-милла сагах олуш дац. Цундела нохчийн маттахь уггар хьалхо дов даьлча олуш дерг ду, къонах вац хьо, хӀара ца даьхьа. Хьо къонах хӀунда аьлча, иза уггара а лакхара дарж ду стаге хила дезаш нохчийн маттахь, и дарж долуш волу стаг уггар сийлахь стаг ву нохчашна юкъахь. Цундела цуьнан шен кхетам бу къонах бохуш долу дешан. Къонах ву уггар хьалха шен чохь дола дан саг волуш волуш волу саг, шен гергара нах, бусурба нахана тӀехӀотта саг волуш волу стаг, церан диканне а, воне а, цӀий хьаьрчанча церан тойне, чӀир хьаьрчанча церан тойне тӀехӀуттуш верг, цунах олу къонах. Иштта шен доьзалан, бусурба нахана, махкан. Кхо хӀума. Махке дикане, воне, махке тойне, махке чӀир хьаьрчана шен са а ца кходеш, дӀахӀуттуш волуш волу стагах олу къонах. ТӀаккха хӀинца ахь ойла йийлахь. Хьайн йоӀе сурт чу а кхийсийта, хьайн махкаре, шайн йижаре. Церан достаме сурт чу а кхийсийта, уьш муха лелахь, цара хӀуъа лоладохь, цара хьаьнца эфираш йохь, цаьрга хьамо хӀуъа язйохь, уьш хьаьнца зӀене белахь, хьо тидам беш воцуш, царна дала деш воцуш хьо велахь, ахь ойла йийлахь, оцу шина категори нахана юкъахь вогӀий хьо? Ца вогӀу хьуна, сан ваша. Хьо цу юкъа вогӀуш вац. ТӀаккха иштта воцуш волу, цу юкъа ца вогӀуш волу стаг нохчашна юкъахь уггар лохара лоруш ву хьуна, лай лоруш ву хьуна. Ас ца боху хьуна. ХӀара нохчаша эзар шерашкахь шайна юкъахь чӀагӀдина къепа ду хьуна, низам ду хьуна. Нохчийн кхетамехь дӀалаьтта, нохчийн кхетамо хьадеана хӀума ду хьуна хӀара. Ас ца боху хьуна, нохчаша боху хьуна хьоьга хӀара хӀума. ТӀаккха ахь ойла йийла хьайна хӀинца. Оцу нахага ала лаьара-кх суна. ХӀара вай тоба яр бахьана долуш, шайн цхьа гергара йоӀ, шайн цхьа йиша цу чу кхоссар бахьана долуш, юьхьӀаьржа хӀоьттина. Шайн нах язъян болабелча, юьхьӀаьржа хӀоьттина. Нерваш меттах а евлла. Спортсмен, качок, герз тухуш верг а хилла ша верг. Вайна дуьхьал ваьллачаьрга ала лаьара-кх суна. Хьо мичахь вара хӀинцалц? Хьо ва мичахь вара хьо? Хьан чуьра йоӀарий шайна лаург лелош, лелаш хилча. Хьо мичахь вара, хӀинца ма чӀогӀа меттах ваьлла хьо. ХӀинцалц ахь хьайн доьзалца къовса дезаш хила долуш долу сагаллам ца къевсира ахь. ХӀинца хьо хьаьнца къовса волуш волу сагал, согал, и къонахал. Къонахал ца олу. Хьо хӀинца тхоьца зӀене вала хьо эхь хета дезаш вара. Хьо окху дуьненан волуш волу адамийн куьце хьо висина валахь. Шен цхьа юьхьӀаьржа оьттачу сага цӀий ло-кх юьхь дара. Хьо цӀий вала везаш вара. Хьо цӀий ца велла. Хьо шайтӀан тобанна тӀаьхьахӀоьттина юха а вахана оцу говрада юхамаччахьара хьалхавеана хьо. Хьо вирудхаьна юхамаччахьара. Цундела эрна ду хьуна, цулле кхета а кхета. Хьан хӀун бала буй? Хьенехчуьнан хӀун бала буй? Бохуш болуш болу нах буй? Сан чохь со ву, ас къастор ду. Хьуна ца къастаделла дена хӀара хӀума, хьуна ца сацаделла дена, Ахь тудам ца бина дена, дай оха къастош хӀара хӀума. ХӀунда хаьий хьуна? Нохчаша чуьра дезало ца соцуш верг, тайп-токхамо ца соцуш хилча, къамо соцуш хилла. Цундела тхо нохчий ду. Цундела тхуна тӀе ду и нах совцабар. Хьуна и дӀахаийла. Со къамелаш хьуна цхьа доккхий хетам мега, амма хьо оцу бакъонан бӀаьргаш чу хьажа везаш ву хьо. Дикка, кӀирвелла. ДӀакхетар ву хьо ас дийцаш дерг, мичара хьадогӀуш ду, мичахь арам болуш ду. Ала лаьара-кх тахана кегий нахага. Шу бехк бу шуна. Цхьа оьсал кегий нахага боху вай. Котам я цхьа акхарча, церан хуьлу-кх меш дӀасаяхана. Цунах тарра шайн месаш нийсйина. Хьалахьаькхна, дӀахьаькхна. Уьш оха дуьненан болуш болу адамийн месех шайн меш нийсъян башха а ца бешина, церан сифатехь месаш а нийсйина. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь ма аллара, и меш тая иштта мегаш ца хилар, цуьнга ла а ца дуьйгӀина, и меш тайина. ТӀе лаьтта, хьала оша товш дац, боккхий нах, рейтӀуз аьлча эхь хетар, рейтӀуш юьйхи. Инстаграмаш чу тӀе яьхьна эшар кхуьйсина, куьзган хьалха дӀа а хӀоьттина, сетта а сетташ, романтик хилла лелаш болуш болу кегий нах барий. Денна а, буьйсанна итте йоӀ зӀене а болуш, оьзда а, ца оьзда а, цӀена а, боьха а мел долуш долу дош цаьрга ала а олуш. Шаьш ши-кхо дош оцу гӀазкхийн маттахь цу комментарий кӀел язйича, цунах ша воккха а веш. Ша цхьаъ оьхийча йоӀ, шиъ оьхийча, кхоалгӀайга шантажировать йича, и шайн накъосташна юкъахь бийца а бийцаш, уьш нахала бохуш, лелаш болуш болу кегий нах барий, шайн чуьрчарна ца сацалуш. Юьхь къонахчун дуьхь-дуьхьал дӀахӀоьттича, велха сибатехьа вогӀуш болуш болу кегий нах барий. Къонахчо, хьо къонах вац аьлча, цунна дуьхьал, я шен дегӀ, я шен дог-ойла соцъян ца вуьхьуш болуш болу нах барий. Окху интернет чу йоӀе цӀе а язйина, йоӀ ю ша баха бохуш, цуьнан аккаунташ лелош, лелаш болуш болу кегий нах барий. Шен къоман йижарий сий лардан а ца могуш, дӀа а вахана, кхечу къоман керстанех мечканаш а бахкийна, цаьрца сурташ чу а кхийсуш, цаьрца сетта а сетташ, Нохчийчуьнца шен цхьа боьхалла лелийча, и дӀа а вахана, оцу гӀазкхийн керстанах мечканаш дӀадийцаш верг варий, иш барий, шуьга ала лаьара суна. Шу хӀуманаш тхуна юкъахь хилар бахьана ду, тхуна юкъахь хӀара хӀума даржар. Шу хӀуманаш хардангаш, шу хӀума тхуна юкъахь хилар бахьана ду, тхуна юкъахь хьала оьрсаш далар, ирча далар. Шу барий, шу. Аша галдаьккхина ду хӀара хьал. Шу а совцор ду шуна, иншааллахӀ. Шу-м тхуна хьакхахьойтуш ма дай, аша лелийнарг тхуна хьадойтуш ма дай, аша язйинарш тхуна хьайойтуш ма дай, шу а совцор ду шуна, иншааллахӀ. Совца ца доьхьа, шуна доьӀанаш деш ду шуна. Хьо, хӀей, сан жима саг. Ас охьа дийцина долу сифате волуш волуш ву жима саг. Хьо хеладахь, айхьа мел Ӏехийна йолуш йолу йоӀ, Ӏеха сий мел дайина долуш долу йоӀе, къематаш дийнахь хьо ву хьуна цунна жоьпе. Хьоьга хоттур долуш ду хьуна и Дала. Окху дуьнен тӀехь мах болуш ам вахар вац хьо. И мах болуш кху дуьнен дара дӀа ма гӀур вац хьо. Ахь хаьржинарг хьенан некъ бу хаьий хьуна? Иблисан некъ бу хьуна. Европан кхетам тӀаьхьахӀоьттина болуш болу ахӀлунийн некъ бу хьуна. Экхарчийн сифате бирзина болуш болу нехан некъ бу хьуна иза. Хьо тхуна юкъахь хила везаш вацара. Хьо дӀа а вахана, хьайх тар болуш болу нахана юкъахь, хьайх тар болуш болу оцу йоӀарийн сий а ларвеш, царна юкъахь хила везаш вара хьо. ХӀунда аьлча хьо тхан юкъахь хила хьакъ дац. Тхо тхайн йижарийн сий ларвор долуш бу, тхайн синош ца кхоьдина. Соьга, валлахӀи, бакъ ма ду шуна, аса йижарийн сий ларвеш, церан довне вахана волуш волу вошо хьакхаьчча къамел ду шуна. Церан сий ца дожийта, царна тӀе а хӀоьттина, кхечу къоман къамелаш ца дайта вахана волуш волу цхьана бусалба суьй хьадайтина къамел ду. И йоӀарий бахьана долуш, церан довне вахана бахьана долуш урсаш кхетта инвалид висира шен аьлла. Иштта бу шуна нохчий къонахий. Шайн дегӀмаш ца кхиадеш, практике дӀагойтуш, амма и важа нах барий, иштта тхуна юкъахь ма хьоьхабелаш. Тхуна эхь хета шуна аша и тхуна юкъахь аьлча, аша нохчий божарий аьлча а тхуна тхан юьхьанаш цӀийло шуна, иштта тхуна юкъе, иштта тхуна юкъе нах бац. Хьайба! Церал цӀена ду шуна. Тахана Биго-миго бохуш йолуш хӀора цхьана программа чохь цхьа хьаллатаийна, цхьа вай мотт бийцаш ерг. Царна кӀелхьара иттех къонах вара вехаш. Оккхул ма жимашна. ХӀей, дакъаделла шу, декъаза ма довла шу. Ма эрна тоьхкийна-кх шу наноша шу ага. Тхо-м, тхан наноша, борзах кхера бохуш ца кхиадина, борз ю хьо бохуш кхиадина. Шу, делахь, муха кхиадина те? Шу ага муха тоьхкийна те? Шу наной-м хӀун бехк бара? Шу наной-м дика нах хир бара, амма шу мича хӀуманца, мича хӀуманна тӀе а тевжина Ӏаш ду те шу цу чу? Хьо санна болуш, ас бийцина болуш болу нах хилар бахьана долуш ма яй и-м хьан еана. Ахь шега къамел ло даьнна, ахь ша лору даьнна. Хьо тӀехьаьжча бусалба стаг сифат долуш ву хьо, иццул сачуьйла еха маж йолуш, сиба хаза юьхь сибат долуш. Дика дӀахьаьжча, дин доккхий богӀанаш дезаш а хилла хьуна, хир ву хьуна. ТӀаккха хьо санна берш хилар бахьана долуш ма бай хӀорш лелаш. Ахь царна лайкаш ца юьлхьара, церан видеош ахь яьржа ца юьхьара, комментареш ахь яьржа ца юьхьара хир бацара и бесса нах. Цхьа шиъ ву, церан цхьа кхин бос бу-кх уьш, адамашна Дала хьакхоьллина долуш долу сифатенгара бевлла, халкъангара бевлла цхьа ши стаг ву-кх. ХӀей, дукха варг, хьо галваьлла, хьо адамийн сифате вац аьлча, кхоьравала дӀа а ведда. Цхьа шайх тар йолуш йолуш йолу животныш болуш дӀа а вахана цигара, шайх тар хир бацара нах бохуш Ӏаш. ТӀехьаьжча, боьрша ву, и зудсаге сифате а ву, хуур долуш нах бац уьш. Оццул еса хӀуманаш кхечу бесе а волуш. Оццул еса хӀуманна царна хьо комментарий я, 40 эзар стагана хьан комментарий я, хьуна эхь муха ца хета, оццул бесса нахана чу а вахана. Суна-м эхь хетар дара. Царна лайк муха хӀоттайо ахь хьан юьхь цӀий ца луш, церан видео муха яьржа ахь? Аллаху акбар! Ма тиша хьала а доккху хьан хьал. Хьой, хьан санна арми юй? И нах хилар бахьана долуш ма бай иш. Шайх цхьаъ ду моьттуьйтина Ӏаш. Шаьш цхьаъ бу моьттуш Ӏаш. Ишам цхьана дийнахь нӀаьнаш дуур долуш дегӀамаш ду. ТӀаккха хьо Хьан сий, хьан дегӀан нӀаьнаш даьча а довр долуш ма дацара. Царна кӀел бахана, цаьрга язъеш, Ӏаш волуш волу стаг вац. Хьо тховса Ӏайха дӀавуьжучунна ойла йийла, Ӏайха лелош долу хӀуманна. Иштта вай охьабийцина болуш болу нах хилар бахьана долуш. Девлла шуна и зудабераш. Эвхьаза. Тахана царна тӀе а хӀоьттина. Тхуна-м хьан ма йойту и скринш. Царна тӀе а хӀоьттина, уьш бакъ бу бохуш лелаш берш бац, шу оха моз декъуш хиллехь а, тхуна тӀехӀуттур долуш нах дацара шуна. Оха царна насихьат деш а тхуна дуьхьал девлла нах дай шуна, шу хӀун бала бу бохуш. Ахьа и хӀунда боху хаьий хьуна? Хьо хьайн чохь болуш болу дезал буй, церах а шу хӀун бала бу бохуш хьо Ӏаш волу дена боху хьуна. Хьуна-м яра къамел, окху дӀа чу а дан, окху арадер ду, хьуна дицлур ду хӀара. Амма хаийла дахь, эзаршкахь, миллионшкахь нах бу хьуна. Хьо оцу вай дийцина долуш долу нохчийн сифат дош дуй цигара, хьо оцу сифате вогӀуш вац бохуш. А иза бакъволуш волу къонахчун уггар Ӏотталуш хӀума ду хьуна. Ойла еш. 40 эзар стаг ву церан вовшах кхетта. Мичара кхетта уьш? Вай мотт лоьбеш, оцу мотт, нохчийн мотт боцург шен дегӀамашца, кхин нохчийн сифат доцуш болуш болу нах бу шуна уьш. ДӀабазало, царна тӀе дӀабовла. Ӏадбита и нах, тергал ма бе уьш. Уьш аш тергал бан бахьана долуш. Дела хьарам хӀума, хьарам хӀума аш даржош ду шуна. Аш шу хьарам хӀуманна тӀехӀоьттуш бу шуна. Тхуна-м шу хьадайтан, аш яздинарш хьаяйтан. Оцу кегий нахага ала аркх. Валлахи, биллахи, таллахи. Шу Дала шух къинхетам бина шуьга, шуна тоба дайта хан ялар бахьана долуш. Тоба де, дохко довла, дохко дийр ду шу. Хьалха заманчу воккха саг вогӀуш гича, йоӀо цунах эхь хета. Шен керба бер хилча а летта охьадуьллура. Цуллал хаза эхь долуш, вай йоӀарий хилар бахьана долуш. Тахана воккха саг гича, цуьнан некъ ховдабан дӀабоьлху уьш. Тахана воккха сагах эхь хетар хӀун ду хьуна? Миллион нахах эхь ца хетна царна. ТӀаккха Делан динехь йоӀ хьахийначу метте эхь хетар хьахийна хьуна. تعرف المرأة بالحياء. ЙоӀ эхь хетарца евзаш ю хьуна зудсаг. Эхь хетар дӀадаьлча, цуьнан зудсагалла цуьнгара дӀадолуш ду хьуна, цуьнан йоӀ хилар цуьнгара дӀадолуш ду хьуна. Иза шайтӀан сифат ерча ю хьуна. Эхь, йоӀ, зудсаг, и шиъ ши доттагӀа ду. Вовшийн цкъа а къаьсташ доцуш. И шиъ вовшийн къаьстача, цу шиннех ши мостагӀа хилаш ду хьуна. Ши мостагӀа. ТӀаккха тахана цу йоӀаршка боху ас: шу эхь мичахь ду? Шуьга эхь дан дац. Шу Делан дино йоӀарий бу аьлла къобал ца бина, я нохчийн Ӏадато а ца бина. Шуна хаийла, шуна хаийла. Шу нохчашна юкъахьа оцу йоӀарийн сифатера бевлла нах бу шуна. Шайн зударий, шайн зударий, сурташ дӀахуьйтийна реза берш шайн йишарий, церан тидам ца беш Ӏаш болуш болу нах бацара, цаьрга боху вай. Цаьрга боху вай. Шун церан дегӀ дӀахьулдайта аьлча, шуна кхета ца кхета, амма Делан дино хьовсий шу боху. Шу йижарий, шу зударий каш чу бехкича, бош сагалла а дукхах мерчи хьарчош ду шуна, кхоъ декъий мерчи хьарчош ду шуна цунна. Аш ца лардохь, кашо ларор ду шуна церан сий. Оццул деза долуш долу хьаьж, Ӏумрат. Дала хьаьж къобалдинчуьнца цуьнан дерриг къинош гечдина аьлла долуш долу хьаьже. ЙоӀан зуд-сагана Дала пурба ца даьлла шуна. Бош-сагана ихьрам тӀедуха пурба даьлла волчу цунна ихьрам тӀедуха. Оцу метте Дала оцу зударий сий ларйина шуна. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Шун Дала лардина долуш долу сий шайн зударий дегӀанаш дӀакъовладалийта ца мога шуна. Аллаху акбар! Ма тамашийна ду-кх шу хьал. Ойла ейша цу хӀуманна. Цхьана дийнаш волуш дӀадуьйш дала, саг дӀавуьжуш, дукха ойланаш йо-кх цо. Уггар ойланаш йолу хӀума цхьана шаьш, цхьана буьйсанна дӀадуьйшучу хенахь ойла ейша цу хӀуманна. ХӀун ду те хӀара хилларг аьлла. ТӀаккха ду шуна. Цхьа скринш кхийсуш, интернетаца сий ларош бу хӀорш бохуш болуш болу нах бац, вайна реза боцуш болуш болу нахе. Цу нахе ала лаьара-кх. Кхечу къоман хьалхашка комментареш язъеш, шайн хӀума ларош, шайн хӀума лардархьама, хьама комментареш язъеш, тхо нахала дакъа лелаш болу нахе ала лаьара-кх, шу шайн къам нахала дохуш ду шу. Сой, сан накъостий, нахала аш ца боху шуна, хӀунда аьлча тхо тхайн къоман юьхь ю. Царна дезаш дерг дӀакхойкхуш ду тхо. Тхуна аш хӀума олуш дац шуна. Эцу чохь волуш волу 40 000 стагана олуш ду шуна ас хӀума. Хаийла цунна, ойла ейша. Шу оьзда а болуш, къонахий а хилла дӀабахана болуш болу шайн дайшка, дедешка олуш ду шуна ас хӀума. Церан кхетамна олуш ду шуна ас хӀума. Шух леташ берг-м нохчийн кхетам бай. Шу-м нохчийн кхетамах леташ дай. Тхох леташ дац шу. Бусулба динах леташ дай шу. ТӀаккха хуур ду вайна, толам хьенан хир бу. Иншааллах. Цхьаболчара олу: Делахь, вай иштта нийсур бацара, интернет чухула чуьра ца лийсбича. Шуна ас масал далор ду. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза цӀерга кхуьйсича, иза пайхамар вуй хууш, цуьнан цӀе дӀаяйа гӀерташ, хӀун хилла хаьий шуна? Зингат хилла шуна. Шен багаца хи а кхохьуш. Зингат хилла шуна цуьнан цӀе дӀаяйа гӀерташ. Зингат дикка генара юхе а вахана ца хьаьжча гуш а дац. Оццул жима долуш долуш долу зингат хилла шуна цуьнан цӀе дӀаяйа гӀерташ. ТӀаккха ахь ойла ей, уккхул Дала могушлонаш елла, эттонаш белла болуш долу вай, вай мел дукха хӀума мега. Цундела и къамел аьрна ду шуна. Зингатко хьегна долуш долуш долу къа аьрнаца дахана шуна. Иза Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисанга хьаха а дина хьадеана шуна зингате къахьегар. Аллаху акбар! Ма дика ву, ма дика ву вай Дела. Оццул жима долуш долу махлукъ, ша хьакхоьллина долуш долу адамаш тӀе ког ловзий дӀабоьлхуш болуш болу оцу зингатийн хьакъ ца дайина-кх оцу Дала. Аллаху акбар! Ма бакъ ву-кх иза. Ма нийсо лелош ву-кх иза. «Ва ма Аллаху би залламин лил Ӏабид». Аллах вац шуна шен лайнашна зулам деш. Цундела вай а дитур дац шуна Аллах Дала. Вай хӀара Дала хьарам дина долуш долу хӀума сацадан бахьана долуш, бекхам ца беш вай а дитур дац шуна, вежарий. Цу къамелашка ла ма дегӀалаш. Оцу къамелашка ла ма дегӀалаш. Иза иша эрна къамелаш ду шуна. Аллах Дала сий дойла-кх шун. Аллах Дала къинхетам бойла-кх шух. Кхин а ала лаьара суна. Вайца интернет гӀирсонаш бевзаш болуш болу нах бу шуна зӀене. Уьш вайна тӀехӀоьттина гӀо деш бу шуна. ТӀаккха и интернет гӀирсонаш бен девзаш болуш болу нахе ала лаьара-кх суна, вайца кхин а зӀене бовлар. Доьхур дара-кх и санна болуш болу нах вайца кхин а зӀене бовлар. Шайна шаьш укх хӀуманна реза дацахь, Аллах сий дойла шу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ХӀинца хаттарш жоп лур ду вай, тӀаккха дӀаерзор ю вай хӀара эфир. ХӀинца хӀара дӀа а иккхина, юхане хьалло те шуна эфир, иншаллахӀ.